Kinia obokoreri anene ase factory akorosia machani echae ya Sang'anyi ime county ya Nyamira ni gobono awa maunchorerio abeire kago korekana erio gokinia obokoreri ayangorengana n'umunyakerogo we factory eyo Vincent Atei oyo ateire unababeire bawonchoreria ebintu ebinge nabo igokogora emashini echiringi 1,115,000 era chigokonya ase okwangoya obokoreri nani garuro kuboria gochiase abalimi kwenekia buna kwerwa bare nakobeko mokia ase ogotora gwechae nakwenekia buna ngotora bare echae erendonge muriketi korwa ase county ya Nyamira job manki na manki. Factory ya Sang'anyi egochoka ime county Nyamira negati ya factory chianyorire amaunchererio amanene kurwa bachora abarai abaya around 2021 April naritua choretu korudento aletri changes chinyinge amagacho ne mashini chimilioni 115 ayuara chigokonya asokorosi wagwechae negati ya moncheli bakolire buna twabatokorerwa n'umunyakerogo we factory ya Sang'anyi Vincent Atei like the factory the extension which you are seeing here, like an extension to occur from last year to have a continuous withering machine. Get costed around 115 million. And that alone it was the savings we made. Asate ba magacho ayuara chiko sioli gubwango iga nigara chiko eneke buna echa yabaremi terikorara isiko korende nebege korosi gwa bwango. So the extension is to occur ichikanda kokonya samangana productivity ichikanda kokonya instead ya chaikora yo mulimi ekora rasiko will be able now korete cha yonsi pikoro field 100%. That was the main purpose. Nate banonya banyorete amakungu make umwaka oeta umwaka oyombare no gosemeria abalimi mbachikonyora bonus engia Saudi gichise cha tokete cha Ukraine and Russia echa yaite nyinge yale kwa Russia yende yanda Ukraine nchi to affect in one way or the other, lakini to attempt no anigo whatever we paid last year. I can guarantee my Sang'anyi farmers that this year's pay will be better. Nebe nchibe chingi ya kidogo kobwa ichi tu abwate last year. No egent bona geto sumbuye tapa echa ya keil kare cha ego kea cost of production ya kaenda igoro one cha nyinge ya chire soko uru tanierie gocha KTD to insurance ito de koro strategy so litoro chino butaka bwa biro bonge ito de koro strategy torena stay away we can raise money twagoria abalimi yawe chae netoka gwakan weekly kose abalimi barito maete bale good farmers of ours twabachi besa in advance egara twaba commit ensemo yaye umudirector Christopher Nyabwari kuronya para ibere zone nasemya abamenyi gutumeka ebitonga ekero bakobogoria echae nabo igogotora echae endonge oboremera mono asa mone quality akiato ranchinde chichae nyingi chikobari kudirike asengeje kwatya kobebe ko introduce ira asa mone ebitonga ngegere chae ya torukuba sumu kubomure oyo bogoreria gatonga na rieta ikubuneka lakini ngona gotebia tono no na ba agriculture na kugenda saba ni ko bairesa mono nange kiragere tonyore chaigia eriegere to compete ase chiro ya kimataifa nasaba okobwaterana egacha baremi nabarai elinde gokinia ekerengo gie factory eyo yasiri gozigia ibanyore besa yabo aguno twekire na ndogenda gusindika rwebya Notoko sawa barimi tugwatera tebaga nese ngitokurwana muna toba director lakini batwanchere andastwanyoro manyimono bancha bagicha batugwatisya eriegere tebanga ndigo tokubarwa nese asogo toecha ingia kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.